wakok lon thilen salai amai lon makok puyagi matung ina singlon mapan na kuisin duna lay batampak ta thumjin duna lay ramba ising singthok kraba matung da tampaki ising kangki aduga ihan hana kangki ba tampaki mafam adubu Kangla haina kaunaki laining thau sidaba laimarel sidabi amasung saroi aton bina makoigi infam thirakpada Kangla thengnaki Kangla yai konung aduda laining thau amadi lairembi ani makna lairaba matungda ibudau pakhangba pokhibane mafam asida layam lairakhi amasung Kangla laifam asi ekoigi senglaba athoiba laifam oirakhi Kangla laibagi kanglai pakase thak yamna wangna lairambane adubu maitai ningthau singna Santidasna amasung Britishna thengkhang chingtharambadagi ipa ipugi kairakadu lekha takhe yamna pak sauramba kanglai pakpo asum pikshin halakhe apik palamkhai asibu Manipur haina kaunarake saurambadagi piktharakpa phibam asida Kanglai cha singna harau ningai leite adum moinamak Kanglai paki Kangladi athoiba laifamne Kangla na khuidawne aduga kaubru na koklenne athoiba laifam Kangla da thaugal changbada phimang setlaga changba yade aikhoigi ariba wari singa mafam asiga yamna naknaba mari leinaribane masi Imphal shahargi mayonda lei Samudra imaidagi foot lising aniga chatruk tarama panwang na lay masigi pak saubadi ekar sani marifutaruk dasmik nipan marine adubu hauzikti madudagi yamna hena hanthana layre athoiba laifam Kangla gi manungda laifam chahumga humfutaruk lay laifam singasi chamaga supna nipan gi manungda supchin bayai Assam Tripura Nongsuk Bengal Uttar Pradesh Bangladesh amasung Myanmar na chingbada laiba Kanglai cha singna yamna nungsina kurumjaba lakpa mafam ama Kangla na oiri Puwari gi matungina ingsok kunthra humdoida phambal ka khiba nongda lairen pakhang mana panba matamdagi Maharaj Kulachandrana ingsok lising amaga chanipan maribudra mathoida palamba matam adu phawbada Kanglai paki konung Kangla da oiki rajniti amasung dharmagi mafam oibatana Kangla si lanban amasu oirame Manipur gi political agent oiramba Mr. Grimut Kinopi Ithel Grimut na asumna hairame Maharaj ki laifam khajinba mafam adu chekpal mangana question duna konung apumbadu lanban oirame masigi mapan thangbadu madi ningkhairame aduga maning thangbadu madi yamna kalame madu chekna sarame landarak liba lanmi singbo thattuna thamnaba mafam asina oirame Kangla lanban saukhat hanbada ningthau khagemba amasung ningthau pamheibana singtha ningai oiba thabak mayam ama paikhalame Isabu isana masak khangna hingba ngamhannaba athoiba laifam amane Kangla masibu khanghannabagidamak ahanba thodangdi Kangla bu malemda masak khanghanbatana oigane Kangla dagi hobane Kangla da loibane Kangla kanbatana tengbanba kanba ngamgane maram marudagi Manipur Ancient and Historical Monument and Archaeological Science and Remains Act 1976 ki makhada ngak senduna thamba mafam ama oikre Kangla da laiba asengba laifam kharadang panjarabada Kangla men surung nungoibi kaubru naufam ayang phihaufam mongbasang salai taret fongnafam wangol ikoi pukhri samu angouba thokfam amai loisang utrasang wayel kati loisang hogaibi koloi leima lufau nungoibi pakhang bayu kaufam numit yu kaufam wangbrel gi khubam leisang them angom pung takhel pung moirang pung asi pung mitam pung charai pung phawoi bi pung nungseng ikon pukhri achauba nungseng ikon macha lai ikon pukhri nongsaba pung pakhang basurung saroi pung khunthok yai
kumtam pung may hoba surong umang lai mapan na tinapung sana mahi pakhang bawang na pung sana pung lupa pung numit pung tha pung kunthok yai tha ba pung khoi pung pautak hiden ngan ba pung thongak lairema yai champat pung pung khagi pung takhel pung ango pung sabai pung sajik pung wakhai kon asina singbani singlon mapan gi surong di Kangla ga phaunai Kangla da changkhraga langmai ching surong kobru surong marjing surong nongpok leho surong thangjing surong nongchup ariba surong wangpurel surong singkhai surong amasung loiba surong singda phaudok khigani aduga surong sing asidagi amuk Kangla da changlakadabane laifam sing asigi manungdagi khoipungde leipak po hana semba kona loiba lairen tauroi nai gi makhoini madu tharaga Kangla si saruk mapal thokna khaidoi lairel tauroi nai di sathek mapan thokna lei atia sidabana taibang pala sida leinaba mi puthok khraba matungda yek salai taret leiki makhoi adudi mangang luang khuman angom moirang khanganba amasung sarang leisang themni aduga numit taret nebu chakyom kauki chakyombu chayol kauki chayol numit taret ki maming sing nongmaijing ningthokaba leibak pokpa yumsa kaisa sagol sen irai amasung thangja numit sing asibu ngasi nong hayeng nong hangchit nong masem nong marau nong makrak nong amasung machit nong haina mathang sitna khangnai athoiba laifam Kangla di nunggoibi yaureibi oksang amasung langmang koba laifam sing marina konduna le laifam masida pakhang bana men tongduna lai gi ningthau oiba matamda maikei marigi angak palai sing sithek ngak palai nipan umang lai mapan heloi taret lai chamaga supna nipan leiki lai chamaga supna nipan na pakhang bagi thogal tauki madudagini Kangla da laifam chama nipan leikiba Kangla da leiba kha khong lai khong amasung marong khong haiba khong ahumdagi khong taret thokna chenki khong sing adudi kongba khong pumsai khong nungcheng nungthong nunglawi mayang khong chingoi khong amasung kumsung khong ni khong taret asigi maming sing asi kha khong lai khong marong khong lelha khong charoi khong yaibi khong amasung nongtam khong haina ole khong taret asigi lusingbadi nongtam khong ni lai khong na umang lai mapan pokhi makhoi adudi muwa kon sakha kon mongba kon yumoi kon tauthing kon yoehei kon naukhang kon tinsi kon amasung leiton kon ni mayai thangba marong khong na lairen tauroi nai na mamaibu mayana chiktuna koliba mafam ni lai haktaktagi Kangla gi ngamkhai ngak palai singdi salairen sidabana muwa ningthau kauna langol singdonda mamai awang olaga ngai kaubruna mamai awang onduna thangmai ban ngai sagol banda konthau jam lairem bi na ngai saugra pandonda nongpok na ngai khuraida purai romba na ngai nongmai pungna nongpok thangba chupni chingmai rongna awang thangba chupni chingana khagi chupni nambul turena nongchup ki chupni makhoina koisil leba lambo Kangla ni haina khangnarame Kangla gi nakalda makhul ahum le mai ising amasung nongsit ahumna koiribani laining thau kobru gi laifam ni madubu nongthau maton pung mayol haina kaunai Kangla da leiriba nungoi bi gi laifam masi atia sidabagi hoi thangba mitna oikibani aduga yaureimi hairiba laifam aduna ibungo mahaki yet thangba mitna oikibani nongjeng pukri di asengba pukri ni masigi sing asi mangang ningthauja salai gi apokpa kurumbada changi masibu nongdam khong haina khangnei pakhangba chenghongba amasung sanamahi chenghongba haiba thoram singda yerumga chenga lana yomlaga payana punduna lakshellaga nongjeng pukri isingda lupsele Kanglabu nongchup sanathonggi manakta gas kun pakpa phut taruk loba
thanggapat amana koishelle kanglai pakta mathang pan khiba ningthau singna kanglabu semgat sagat pirambane lishing amaga chamnga mari budra taret tage lishing amaga satruk yangkhai ni thoi phawa pan khiba ningthau khagemba amasung lishing amaga satret supna mapan dage lishing amaga satret marifuni pan phawa pan khiba pamhaibana kangla semgat sagat pagi maroiba thabak thodang sing paikhalamki ningthau pamhaibana kangla gi thanggabat tawduna amasung thanggabat ki akoibada sekpal khaduna mapangan kallaba lanban ama kangla bu oihanki mahakna kangla da mathon manga longba dalan amasu yauna dalan kayamuk saki lishing amaga sanipan supna ahumdagi lishing amaga sanipan tarahumdoi phawba pan kiba maharaj saurjitna kangla bu phajahannaba thabak kayamuk paikhatki mahakna kangla sagi achouba murti ani khak utra mamangda ingsok lishing amaga chanipan supna marida saraga khilamki konungda Sri Sri Govinda ji gi mandir amasung yumbi makhong marifu mari yungba mandop kumba sangjau amasu sarame ningthau chandra kritina Sri Sri Govinda gi mandir mamangda baithak ama saki ingsok lishing amaga chanipan marifu mapanda achouba yuhara haba ama thoke maduda chek ki mandir kaya suningkhai ki mahakna kangla gi manungda senglaba mafam sing amasung laifam sing semgat ki asum tauna mahakna kanglabu ningthina semlaba konung amasung laifam oihanki khongjom landa kanglei pak maithire British na kangla manungda leiba yamna chawba kangla gi murti sing amasung atai maroiba sanglen sing thugai ki British na kangla da Assam Rifles ki battalion ama thamki adugi matungdagi British na kanglabu containment oina semgat ki ingsok lishing amaga chamapan nifutareta British na kangla thadoke adubu kangla di Assam Rifles ki makhutta dumak leihauki kanglai sa singya pambade kangla dagi Assam Rifles satkibane ingsok lishing ani marigi November tang kunda Bharat ki Prime Minister Dr. Manmohan Singh yauna pangthok pathoram amada Assam Rifles na kanglai pak ki miyamda kangla sinaki madu miyam gi hanba leitaba khongjang sing gi mahaini Assam Rifles ki Director General Bhupinder Singh na Manipur ki Chief Minister Okram Ibobi gi khuthangda kangla bu miyam da sinakibadugi matungda kangla Port Bill 2004 puthokki amasung maduda State Cabinet ki ayaba piki Manipur Legislative Assembly nasu ayet palaitana ayaba piki Kangla Fort Act adubu sarkar na official gazette ta 2005 ki January 13 da phongki Kangla senglaba mafam asi layam gi khungda phamne amasung sana phamne mafam asi ikhoi gi senglaba laifam lene masi ikhoi miyam gi lanne masibu ningthina semgatpa chawkhat hanba amasung ngak senba haibase ikhoi pumnamaki tangai phadaba thodang ne